omuchumbe oito Jafet Ikira yamono sana karibu sana umujumbe oito yamono sana yamono sana aende monaya gotebyo osuke lekoriya Jafet itwale koriya Jafet itwale koriya abantu bamintu mbiyamule naende mora no mogoko nankonyora tole chiro yeto ya marani ngwa chabale erora kanebuya igori tangani tigangireri wageri kubakwani inde kwani gavana yeto no mo deputy gavana yeto naba abaraye bonsi baregaye litangani tigamba kerembu yamono esengecho yechukura chiri mwangete mukagera kabo muchumbe okitutu cha cheno abantu bamintu mwenyo legeriringo chango batebega ke abantu bamintu bakimo maina bakimo maina abana bane nabakebare namukane no mukale ara basebo tama bakimo kankonya mukanta chindu botama Ayutanyama ya ngabatebi ngobolito botindi korusi ngabatebi moje nekireso taletiso motinyona osemwaje nekireso mugacha mokaroro omwana omwate kieni omwana olinero abantu bande babere bakobolinga omwana olinga yale omwana olinga chetenga mubisake igo bantu mba musialere biriri esoba murusi amaiso kuna abandi barufwa amaiso ngo mwana mbiyale